kadokave press meet athengno mate lapu media athengno si labangso alam ningjelo. Je jongsi inut banghini atum sitame ako lapuson chinilor pen ta klem pon thubom lang, kisuman atum delete ponpe, than ponpe, upload pon thubom lang, alam kali kelang alam, mate hala third party atum ko personal matter along jongsi ningje dunbom dobom lang pote, lake neli sitame, madu ban sitame la amen pen pangthek ponpe sitame, neli abang klem pon thu nangkokpo. Mate ain aron along mate court sitame neli dam nangkokpo. Post vet kepachinivek abang sitame kali pusi alang kachethanlo lapen alang hem jongjong atum sitame, Teron family atum mata chinilo. Labangso alam kalivek penang apotsi kekat pon kedam bahu ke neli along si nangdunjui tong ho lapu abang ke avedet apotsi labang ke kali lake. Lasi pini ladak neli press meet mate ladak nelitum kedo nangkok mate neli puthot lamklar kechipiji aphansi ladak pini nelitum dak press meet lo. Laso aputhaksi neli pini labangso alam paklar ponji aphansi neli dak pini press meet kehangpo. Si alamthe ke lahelo, kedamtang mate non hetjong nithom niphli mate labangso non hetjong ke-viral pik labangso alam aputhaksi neli lamklar pi kangtung. Alamthe ke lahelo je hala pu Sevares Teronpi pu alangliphan sitame penang atum nongno kejo pon mate penang atum alangphan meme hanono comment mate meme hanono alangphan kipu pon kaningje pon lapuson alamthe si neli puthot lamklar pi ponji. Si alamthe ahokpet alam abang pulo tangte alangliphan nongno kejo pon pulo tangte neliphansi mate amuk neliphan sitame aphi tok abang ke neli lo phansi alangli kadokave sitame rat athengno abang ke amuk neli henlo ala neli men pen chenglok la neli amen tok ponpe si neli photo pensi penang an paklang ponlo alang pensi kat pon rapjuilo, pinso ke lahelo pu alamsi penang atum social media along pachethang ponlo. Si laso alam neli men tame lamklar pi kangtung lahelo, ahokpet kali laso alam ke. Lapen neli sitame kat pon longle, lapen alang sitame lason nangkekat dun abang ke ave. Si la kadokave sitame la ka family atum ta chinilo, nangkat dun dunde. Labang ke to labang ke kaprek lo, la family atum abang la chinilo. Si lahelo kechengsi labangso alam klar pi ke halaso lahelo. Je laso alam abang ke ahok kali kekat dun. Hala neli along, dan neli along si nangkat dunjui tang ho labang ke ahokpet ke abang ke kali. La kadokave ta chini phrong lo. Lapen la kadokave family atum sitame chini. Sitame neli aro puthot aro press meet hoi pen tame laso anong no ahi ke dokok pen ajok Teron asor aphan sitame isi neli men tame diya kachohang kangtung mate kachiningri kangtung mate alanglitum aphan tame kachiningri kangtung lo, neli ajoine pen alangliphan meme hanono kipu pon lapen Teron asor, Teron a family atum an sitame labangso anong no mane karju nangkok abang ke. Neli ahin pen tame alanglitum aphan tame media hoi pen mate ladak press meet hoi pen tame alanglitum aphan ta chiningri ponlo, kadokave aphan ta Teron asor aphan tame labang ke neli ahin pen tame nanglitum aphan diya chohanglo, lapen labangso anong no neli ajoine pensi alangliphan sitame nong no pi pon detlo, lapen alangphan sitame labangso anong no pado pon ikoklo. Sitame labang ke ahok kalidet puvoiphit sitame neli abang ke neli hoi pen tame diya chohanglo. Labangso alam abang ke alanglitum neli jongjong neliphan pen ajoksi alanglitum ahem isi tame ison pen eson tame therak nangkok, alam arju nangkok. Lasi neli ahin pen abang ke alanglitum aphan diya chohanglo. Labangso alam abang ke je ahokpet kali lapen alanglitum therak nangkok neliphan pen pu ajok. Si kopi pusi neliphan pu lapen anut kaprek atum sitame labangso alam kaningje pondet ma mate kipu pon pu abang pulo tangte isi hini non het mate halabangso chinine pin pen penang atum abang ke kipu ason thap kaningje dun. Mane lake non het kedamtang sitame arnisi aphrang pen sitame mane ni aphrang labangso tame penang atum lamklar chipi dun dolo. Haladak ta kadokave arjulong phrong lo, lake alang tame ke post vet kepachini vek abang sitame kali pusi alang ta chethanlo lapen alang hem jongjong atum sitame Teron family atum ta chinilo. Labangso alam kali vek penang apotsi kekat pon kedam bahu ke neli along si nangdunjui tong ho lapu abang ke avedet apotsi labang ke kali lake neli pen patai patai sitame pachini le thot le thotlo. Si ahokpet alam abang ke ako lahelo, non het aro puthot isi hini along penang atum puthulo halaso video dokok tang ho. Jo labangso video pu alam sitame labangso video sitame neli puthot klardak pen pachini ingtung. Ahok lo. Neli ke kadokave ta chini atum dolo, nangchini atum dolo. Sitame neli abang ke lata paklardak nangkok lo. Neli kedamtang pen ningkan kethom bak aphrang pensi la video mate Karbi lamarjan anat akangthim alamarjan kali sitame lun anat alam, lalo, lun anatthu abang la album kadokave anatthu abang bonai bom, lapen bonai bomsi vang bomlo. Laso pen alongsi labangso alam, labangso related abang ajoksi neli puthot paklar pon ingtunglo. La video dokok abang aba alam abang ke lahelo je, nelitum mene, nelitum dak Karbi Anglong along nelitum Ding-e Picture pusi pu isi production aso sastami neli klem pon bom. Labangso keklem pen pulo tangte non hejong la than ningkan kethom aphrang pensi klem ponlo labangso along ke, kadokave ta chinilo, CEO atum, CEO lo pulo tangte, mate neli apor dolo ma ave pulo tangte, komane pen ta toipo, methang atangka pen ta pipo, komane chenam tahai po, mane chenam dam tahai po, komane tahai. Tame non ason apor dokok ahut pine lo pu tangte ahut pen ke ili methang sitame kopine dress kechenam kelangji lason sitame dokok tik, ma chelon ma chelon le ma non labangso aphan abang ke la melo ma haino lang ma, langme ma langno ma puke neliphan sitame ahut pen ke nang-arju pon ti si lason aso apor si non sitame ahok lo. Shopping mall along, Zudio along amatsi alang dress ahi alang pine lo, laso pen sitame neli methang tame alang nang-arju lo, jo koson lo nang mesen ma. Athe neli methang si alang aphan produce nelitum si kiba kehang pulo tangte alangli neliphan nang-arjuvekpo lapen madu a-producer pen sitame lake arjuvekpo. Lason a-dress chok ma, athe ahok lo lake producer atum pulo ta alangli si majok sitame tangka pi apot langme langno lake neli sitame lake just mate arjudun mate neli aphan chepaklang. Si laso adim along tame akhai no ta thangnat ta ave, tame monit atum kaprek kaprek kamatha pen si ladak meme haino no alam alang aphan tame bok ponlo, la dokok lapu pusi. Voiphit tame labangso alam abang ke kadokave ta chinilo, la film anat mate la marjan anat keklem atum abang pulo pulo tangte lake komane arloso pensi bojar dokok damrapet hala abang ke kaprek a-matter lo, ta shopping mall along peri kenam hala dak ta thangnat akhai no ave, neli laso alam ke klardak si chipi lo, halabangso apor ahut laso aningkan ta kali, kedamtang aningkan, halabangso alangli tame kedamtang ahut tame nelitum along video mate album abang ke cheparjan pon lo, puthot ako keklem pon thuji pu ahut apor si tame labangso video dolo, pa amatsi puthot labang klem pon un-edetlo, klem pon pedetlo, lapu lapen alam ta lapu lapen amatsi klem pon pedetlo. Si ahokpet alam abang ke lahelo. Non labangso alam along sitame non inut inut video atum abang ke mathalo. Je nanglitum si kat pon rapjui, nanglitum si lapulo pu. Hala ta ko-an ahok kali pu chinilo ta monit atum ako penang. Ilitum Karbi arat atum ke penang solangdo atum kachinine atum abang ke kaprek kaprek karjudun sitame dopik. Si laso along si ako puthot ne la lam klarpi ingtunglo. Je komane atum puthulo, konane theklo, konane do. Si laheihui along abang ta ako ne lam klarpi pon ingtung pi pulo pulo tangte, konane si arjap rapet dokok pulote la ta katjui puke lahai ke ilitum pune, ma latum si ahokpetlo, ma latum si kopine banghini angbong lapu ta ningje dam un-e, lapen konane bojar along si dokok arjap rapet tangho, mane ingni rapchom tangho, konane sakejun tangho, lapuson along laheihui ke ahok kali lake. Ahok kali pulo pu tangte laso alam ke neli chot kali, komane komane atum ta dopik jinis ason athak. Lason pulo tangte komane amonit ta pinso ber so jongsi photo che-upload kleklo pote, halatum ta kopine lo ma pudun meme nang, kipudun nangji, kipudun nangpo ma, la kali. Lasi kadokave tame labang neli pen Karbi atum, Karbi rat atum abang labang kachini kenangsot. Je kedamdet kedo atum abang ke komane keklemdet atum ke arloso pen ta chingkidet ta pu kechechini pulote kadokave ta chingkilo, bojar along daru. Ta kopine si private ake along konane kopine tangho pu hala abang pusonte hala le kaprek alam si. Non abang ne lam klar kechipi kang kalam thek lahelo je. Pi apotsi la ilitum along lapuson alam abang ke, lapu-an anong kechepajuno lapen lapuson kachipupon ta baret ma, laso alam si ne puthot neli minta isi pen ke kachiningri tekang tunglo. Laso ateng pulo tangte lason kaningjedun lapen kipudun atum sitame penang lake kechokche thepik pusi pu dam. Lapen penang atum do ne isi ni lo. Halaso alam ta athe ta pudamlo pulo tangte komane hem alam ajoine alam pen kaprek third party atum si keje chejokdun kaningjedun bor-i rep hala ke lata aron kali. Si lahei aron sitame do, laso adim lo pudamlo pulo tangte ilitum dak India, Bharat kiba along di, a-act aron ta dopik, lahei pen jongsi ain arong pen langdamlo pulo tangte, ain arong pen langdamlo pulo tangte la kali chinine pin pen anong no kejodet aphan sitame aron do, section jongsi la thang chinine pin pen nong no kejodet, social media along lapu kepost pon lapen kiba anong no kejodun thu atum aphan pusitame lake aron do, IT Act mate di section 499 BNS sitame do, lapen section 500 BNS la sitame do, ladak ta laso ain arong pen sitame thedung do, lake kachinine pin pen mate bang aphan di anong no kejodun lahei do pulo tangte reputation pen chenglok kadokave kephangnodun pulote laso pen tame alangtum case tame lake thedung a-case. Si lason thakthak si lapen komane aphan, komane aphan tame ahem a-family a-matter along pen kachejokdun, third party atum meme hainono kepudun kaningjedun pulo tangte, la sitame alangtum third party anat pen pulo tangte me hala sitame haino. Pi pulo pulote hala tame ain arun pen le alangliphan jongsi kibai sai damlo pulote alanglitum kachejokdun nangji ata akam ave. Si lagile hala konane pen chetong phrong kopine karju hala le kaprek. Sitame rat ahongjai along a-reputation pen choklok me haino alam kipupidun pulo tangte la sitame anut kaprek third party hem me haino alam kipudun pulo tangte lata aron do, ain arun pulo mate lata section 356 BNS la sitame alangtum aphan ain arun pen ilitum pabon ponnon. Pu tangte lahai aron do lake bang hem alam, bang alam kaningje pon nang kipu nangji pu kispenang atum ili Karbi atum laso adim ta mathathe pon ningjedun arat pudun arat atum do. Chini ke lahai kachiningri pon kangtung ke lahai lo je. Lapen nang atum je neli sitame non neliphan ahok lo. Non hejong neliphan laso photo pen sitame neli ta hala pu alam aphan kalilo, non ke halatum alam aphan mate pu Teron ne hem a-family alam sitame neli lam klar kepi kilo pamu pu tame pu neli nat aphan sitame non neli pen nongno nangchothudet pulote neliphan tame neli photo nang-post pivek abang pu bang pi ma la kali ne kalang pen ma amuk lason pen pulote halaso alam pen neliphan ta lason nangpaklang pon pulote neli tame alangliphan tame neli ahin pen tame laso ain arun ke alanglitum aphan ta pabon pon. Pabon pon pulo tangte neli ain arun alanglitum aphan laso ateng pen alanglitum aphan nephan chini nepin pen mate ajat la-an alangtum third party la-an adim keladak pen chini nepin pen menmen lapuson ne photo lapuson ka-upload pon kaningje pon pulote alangtum aphan lake aron ateng pen ek pen lo pu tangte alanglitum aningkan hini lahai aron ke kadoi ta chinilo lang pulote chinilo tame ne than pon phrui phrui lo alanglitum ningkan hini apharman sitame dodam nangkok ta theklo jongsi kiba bote di alangli methang si helat nangkok lo government aron pulo tangte alangli jongsi alangliphan piba lo pulo tangte nelitum pidetlo pulo tangte neli sitame pipon pelang sitame pipondet pusonte alangli sitame ningkan hini angbong mate kechehelat nangkok aron bek along pulo tangte a-ek aron ateng pulote lapen alangli jurumna tame pi nangkok tahai. Office tame neli non mat ke madu banta claim ke lapen third party atum penang dom do. Family along ala alam sitame ethe ethe ni me haino kaningje atum ta do penang atum. Si laso kaningje along sitame neli ta dak aron ateng pen alang BNS lahai alanglitum aphan jongsi section 356 lahai pen ta alanglitum aphan kaprek kaprek a-section dolang jongsi ne pabon ponji pulote alanglitum ke neliphan thangta nangpi unji arai davi. Athe alanglitum already social media along post lo paklang lo bang hem alam kejongdun kipudun ke alanglitum solution kali. Si neli laso aron ateng pen alanglitum aphan ta jongsi lamhoi pidetlo pulo tangte neli jongsi court aron jongsi pidetlo lahai pulo tangte alanglitum ladak sitame aningkan ke hini angbong noi ningkan isi hadak aron ateng pen ateng ban ain ateng pen pulote alanglitum apetai petai alang methang aphan nangkachepasungdun pusi pudet achok. Lake ain si lang ponpo office tame neli pachini dam kachini neli dokok tum do tahai pusi neli puthot isi thini ke neli kachini ateng pen nangpaklang ponlo pudam pulote alanglitum ningkan hini apharman sitame do nangkok. Ahok lo. Pini alanglitum la-an jongsi pini a-jail ko pini dam nangkok aphan kali. By chance alanglitum jongsi halaso alam hoi pen ateng jongsi aron pen lo pu langdamlo pulo tangte lapuson lo ningkan hini jurumena doji. Lapen alanglitum jo lapu-an angdeng an damde pusitame alam hoi jongsi lake pide pulo tangte alanglitum dak ke lam klar kachipi adim sa avelo. Alanglitum chedam nangpo, court chehelat nangpo, apor chipi nangpo, chedam nangpo, lake government aron lo. Ahok neli keklemdet ke non neliphan ason menmen monit atum nangmathathepin pen kali kelang alam nangkebok nangkaningje neliphan pet ta sitame ma anu kaprek atum sitame lason pulo tangte nelitum lake minute 5 mate minute 10 mate adha ghonta, 1 ghonta isi angbong masi laso akam klemdet. Lapen neli tame laso ateng pulote neli khorcha damre neng kali, neli methang tame 400, 400, 500 pensi laso alamthe pen kelang aphan pabon pen det un. Defamation case tame neli pipon un. Lasi laso ateng pen tame neli klemponpe, neli methang non mat thangnat ta klem kelang. Si non tame puthot kachiningri le thot chotlo lapen halatum nangpu atum sitame kaningje atum penang atum chini. Te social media along pen tong kadokave alam solet puma. Lata isi chimatha dam me alam le. Third party atum penang atum personal alam along pen isi hini penang atum kaningjedun. Sitame hala tame solo ne. Si la social media along ke me haino alam pen kaningjedun kipudun pulo tangte hala ke pudamlo te bom pen. Ain aron pen sitame dam nangkokpo. Sitame ne pini le thot sitame pini le aron neli dak press meet hoi mate ladak pini press meet athengno lo, kadokave pachini ponthu ke chiningri ponthu le thot le thotlo, non puthot kelang atum an aphan tame kachinine det lang atum aphan tame puthot ne pachini, chiningri pon le thotlo. Si lason kali kalang pu alam pusitame penang atum ladak kaningjedun aret, kesoidun aret ne labang ke nehin pen kali, aron kali pusi ne pudamlo. Si laso ateng lo pulo tangte lake Ain aron abang damthekok pusi non abang ta puthot ne choningri le thotlo. Si non je la neli photo pen chenglok, komane amuka pen pusi neliphan pabon pen lapuson bobomlang pulo tangte lake, laso ateng lo pote, hadak meme haino akomen jongsi dobomlang pote neli tame laso ateng pen ke amen pangthek pangthek pen sitame klempon thu nangkok. Lake neli kadokave aphan choningrilo, non mati neli klempon pelang apotsi pini dak lamklar kipi hoi pensi neli kadokave press meet athengno mate lapu media athengno si labangso alam ningjelo. Je jongsi inut banghini atum sitame ako lapuson chininor pen ta klempon thubomlang, kisuman atum delete ponpe, than ponpe, upload pon thubomlang, alam kali kelang alam, mate hala third party nung ko personal matter along jongsi ningje dunbom dobomlang pote, lake neli sitame madu ban sitame la amen pen pangthek ponpe sitame neli abang klempon thu nangkokpo. Mate ain aron along mate court sitame neli dam nangkokpo. Hala an abang ke neli nanglitum pen lake halaso apor chingki apor avelo. Lake nanglitum ke halaso apor ke hala dak le court le nanglitum chethan sitame choklo. Si non abang ke neli alamthe abang ding-o tahai po, lasi alamthe pading-o-elo. Si non prapjin pen pajut pon koi aphansi isi pen choningrilo. Ne la-an abang to. Mala pa viral ke, lapen alangliphan nangli legal action lo ma? Neli photo ke kapa-viral mate kepaklang pon cheng lake, kadokave ta chini tahai po, Violet BP alangli si paklang ponlo. Sitame ne alangliphan non amat thangnat ta labangso alam abang ke lamhoi ta pipelang. Pi apotsi pipedet mate alangli tame aphi methang jongjong chematha pen chepakeng thudetlo ne pini. Sitame neli pipon pedetlo. Sitame alangli aphi chepakeng thu pu sitame labang ke ahokpet ke chokchedetlo. Neli ahokpet ke pidam un bonta alangliphan pipedetlo. Mate methang abong alang ta chiniji chibuji jebon po matha pen amatsi neli pipon pedet. Kadokave ta alang ta puthot chibuji la aphuthak chepakeng thu pen amat neli labang ke alangliphan lamhoi pipedetlo.